Tumi adap porphai 11 apor pen Diphu Taralangso Semson Sing Ingti amirpiri along song pho lake Karbi Kurusar Chingrum Amei, Karbi Anglong Rong Asar Amei, Hemphu Mukrang Adorbar, Rasinja Asong, Inglongkiri Pran Munsin Hurupo Amei atum chelangsi Karbi ningkan kimi ketalonji aphan klembang mate kongchingsai amei ingpon. Bangso ningkan kimi ketalon ponji adim lake 5 kilo Lumding Road alongsi rat amei pipado ponji, lapente adap apor ahut ke bus stand adung along bong throk bong chin arnam kiputa asai pado ponji pusi chedon sar pen cherai pon. La-anchot ta kali, ke-ongdung arat atum aphan chetongdunji aphan lapen adon tin akurusar aphan setame adap apor ahut amena mena hem bong chin arnam mate bong throk arnam kipuji aphan ta KKC amei pi pen choningri pon pado. News Desk Report, News 24, Karbi Anglong. Kardom, neli KKCA amei phu. Neli men Dhonsing Teron, Pongsi Vote Omasi Teron Pongsi puta chethang lasi. Neli kipudamji mate kaningje damji mate kapachirmi damji ma kalapulo. La ilitum ningkan kimi lake KKCA pen kechengtang. Pining pen ningkan pho, ningkan phli lo, ningkan phli ningkan pho nangkele thulo. Lasi ilitum bong chin arnam kipu. Labangso talon ponji aphan, lapen longri longpat ase karkli ponji aphan pu nelitum pini dak cheparai pon-etlo, kachingvai non nelitum kecheng abangke dak non Taralangso, Ru Semson Sing Ingti apark alongsi chingvai pon cheparailo. Lasi kadokave ta labangso arni kurusar atum aphan choningri ponlo, halabangso arni ta nangchetongdun peji aphan pusi, neli KKCA amei phu ahin pen, choningrilo, chardom ponlo. Kardom. Taralangso along nelitum pini amei dolo. Laso amei along nelitum KRA mate Karbi Anglong Rong Asar Amei, lapen Hemphu Mukrang Adorbar, lapen Karbi Kurusar Chingrum Amei, KKCA, la Rasinja Asong, la kadokave nelitum chelang pensi pini laso amei dolo. Laso amei kedo nangkok alamthe ke lalo, non kevangji Karbi sengkan kimi nangkelelo. Laso sengkan kimi along nelitum Karbi akhei do-an aphan birta keme ke lalo. De nelitum la song thom, song phli, song pho chelang pensi nelitum penang ningkan kimi talon ponpo. Nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei pen la Lumbajong Havar Amei, neli methang si amei phulo, Harsing Ronghang neli men. Lasi nelitum Lumbajong Havar along rong 665 arong agaonbura, arong asar atum an tame halabangso arni nangchetongji aphansi neli amei phu ahin pen choningrilo, lapen nelitum song pho labangso.